Chini dabi no marinai, marinai, marinai. Bubagrano yakayo, yakayo, yakayo. Tangsalo Kamalpur ni simi Agartala lama kasulaikha transmission tower line swngthani Sukhiabari amchaini lukurokni thaini rubber kuwai phangrok najakmani rang tabukbo manyani bagwi jolijagwi lahar kasulaikha lukurok. Demand tongo, abo bo borok chwngno riya, 5-6 hajar khaino borok chwngno pai rikha. Hwnkhe rubber buphang je thamani abo 9000 rok khaino buphang phangsa 26 bosorni 9000 khe borok pai tonikha. Abo hai khaiwi chwngno ekdom rang kom kom riwi abo hai khe chwngno muthuk tonikha. Ekbar riwano 20,000, tei ekbar riwano 10,000, aborok hai khe pai tonikha, hwnkhe nokno dui bari khaple, tin bari khaple chwng nokno tei rimaliya. Abo hai khaiwi borok chwngno tabuk hai rina se nailiya, office o thangkha hwnkhe norok wngkha hai je hai riwi dam rimanai, je hai dam riwi jaga paimani o jagani por doli se turi hinsa. Hwnkhe chwng agini simi je aro rajani amal simi se chini raiti jot. Chwng wngkha central amil kawi se chwng raiti jot khaiya abo wngkha bastobita khaijak. 4.5 ghonta thangjak, 63,000 matro ribo. Hwnkhe chwng bahai khe bachinai, abo hai khe chwngno abo hai khe borok thokloi tonbaikha. Tei je jara thangya rok, aborok wngkha borok bising bising rang riwi bo borok gus riwi rang kwbang ri rikha. Abo hai bo chini thani tongo. Nini sinimung khe? Ani sinimung wngkha ang Padmarani Debbarma, ani para hwnkhe Krishnopara. Ya takhuk chwngno nongni jora rimani bagwi, tamni hwnkhe chwng tini chini ek number demand hwnkhe tower. Tower company rok chini bagan tamphaiya hwnwi, buphang tamphaiya hwnwi tower kaikha first kisti o. Erpore teisa buduk sungchapkha, tamphaiwi sungkha. Aboni kunu rang maya, aboni bagwi chwng tini masa suka. Hwnkhe dui number demand hwnkhe chini highway o thantani rang kom mano. Rubber buphangni wngthun, khetoni wngthun, onno jagani slai chini uro onek rang kom khai rijak. Hwnkhe aboino chwng tini lama ma ongkhor lai. Norok abo bwswk bisi wngkha rang maya? Tower ni hwnkhe ko prai 6-7 mas choli tongo tower ni hwnkhe. Highway ni hwnkhe to prai 2 bosor ni upor klai tongo. Norok tak tamo nai? Chwng tabuk naio, sorkar ni thani chwng abono koimung, mane chini o ngono chini kamno samungno kisa successful khai ton. Norok je lahar kasumani tini bosor twi kasujakno? Oro chwngno phai je chwng kuno officer rok chwng bai phai manlaiya, DM rok ba je power department ni officer rok phai manlaiya, sa porjonto chwng bo yakarya. Chwng sapung hopung man tongnai. Nini sinimung kisa rwdi? Ani mung khai Jyoti Mohan Debbarma, ang o parani.